Je me balade, il fait très très chaud, le soleil tape, tu vois. Je longe une rivière et je tombe sur un pêcheur très concentré sur sa canne, sur son bouchon. Puis je fais comme plein de gens font dans ces cas-là, par politesse, par réflexe. Je lui dis alors, ça mord? Et le gars me fait un grand grand sourire et il me dit, non, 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 non. Bizarre sa réaction. Je dis, mais c'est-à-dire? Et il me dit, mais ça mord pas, ces petites bêtes-là, c'est inoffensif, allons. À mon avis, il était resté trop longtemps au soleil sans chapeau.